Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta serie GL Pluto de Serius basados en el libro. Frente a MetaVie hablaba como una persona racional, pero cuando estaba sola me transformaba en esta loca. Era como uno de esos tontos que no podía tener sus propias ideas. Escribir una novela no era fácil. ¿Cómo podían los autores escribir entre 10 y 20 oraciones? Ni siquiera sabía por dónde empezar. Está bien. Para continuar con el capítulo anterior, Sainz Soen, la protagonista femenina... No, déjame cambiar eso. ¿Qué nombre tan tonto? Era como un personaje de la novela Chao Planoy. ¿Ah? ¿Qué nombre debería usar? Marisa. Ese era un buen nombre. Lo usaría. Bien. Marisa conoció a la ex de su gemela, Noob Daw. Vaya, bloqueó del escritor. Ah, si era tan difícil, no debería haber alardeado. Creé altas expectativas. Entonces continúas con tus tonterías. Pan salió del baño y me torció la boca. Arrugué mi cara inmediatamente cuando olí algo de Inodoro. ¿Hiciste caca o moriste? El olor es insoportable. Necesitas hacer algo con tus intestinos. Comí demasiada carne. No puedo evitarlo. Gano mucho dinero, así que solo como buena comida. No soy una de esas personas sin trabajo y sin un centavo que hacen cosas sin sentido todo el día, como escribir novelas y comer vegetales verdes que tienen mucha fibra y no son caras. Te sienta bien. Qué larga frase sarcástica. Si algún día me convierto en una autora famosa y me hago millonaria, te ahogarás con tu culpa y morirás. Qué molesta. Entonces, ¿qué estás escribiendo? Yo te ayudaré. ¿Me ayudarás? Ni siquiera he empezado. Me rasqué la cabeza sintiéndome molesta. Si vuelvo a verla con esto, esa mujer mala dirá algo para enterrarme viva otra vez. La forma en que la llamas cambió rápidamente. La estabas elogiando el otro día. Ahora es la chica mala. Así es, ella realmente. ¿Qué clase de persona critica tan duramente? Dijo que mi historia carecía de una trama consistente y se leía como un diario aburrido sin nada interesante. La gente tiene que ser tan mala. Ella es una mujer interesante. Y esto es solo conocerla por tus palabras. ¿Cómo es eso? La describiste como alguien frágil y delicada, como si estuviera hecha de vidrio y se hiciera añicos si alguien pasara junto a ella. Pero ella te criticaba abiertamente sin importarle si saldrá lastimada o no. Probablemente quería presionarme para que escribiera una buena novela. Son sus rasgos de abogada. ¿Puede alguien ciego ser abogada? Se quedó ciega después de ser abogada. Pensé que era ciega de nacimiento. ¿Cómo se quedó ciega? ¿Has preguntado? No. Ahora que lo pienso, nunca había pensado en eso. Solo sabía que podía ganar tanto dinero, tener una casa tan grande y haber sido abogada antes, pero no porque se había quedado ciega. Me sentí curiosa, entonces... Escribe sobre ella, y ¿eh? Tan pronto como escuché eso, me giré para mirar a mi amiga, mostrando mi interés. Un autor necesita materia prima sobre la cual trabajar. Algunos usan personas o una situación cerca a ellos. Algunos usan sus experiencias pasadas. Puedes simplemente escribir sobre Metabí. Escribe sobre qué, cómo y quién quieres que ella sea en la novela. Eso es interesante. El autor descubrirá, junto con los lectores, quién es esa mujer, quién es ella. No necesitaba esforzarme mucho ni hacer nada complicado. Podía preguntarle al mejor amigo de aún, Jan, si quería saber. En realidad, Pang podía no ser tan tonta a veces. No sé nada. Aún rara vez hablaba de este ex, solo sé que es una abogada guapa y que se conocieron en el aeropuerto mientras aún estaba trabajando. Eres su mejor amiga, ¿cómo es posible que no lo sepas? Incluso no sabía mucho sobre tu gemela, no sabía lo que estaba pensando o haciendo, es más, ¿por qué necesito saberlo? No me gusta meterme en los asuntos de otra persona. Vale, me estaba metiendo en los asuntos de otra persona. ¿Sabes cómo se quedó ciega? Escuché que fue atacada. ¿Eh? Escuché que ganó un caso y después de eso fue atacada. Eso es todo lo que sé. Tengo que colgar ahora. Tengo que volver a trabajar porque tengo trabajo. Adiós. Jan colgó sin preocuparse. ¿Por qué todo el mundo seguía estresándose por mi desempleo? No es que no hubiera intentado buscar trabajo, pero ahora nadie me había contratado. ¿Y qué pasaba con decir que me estaba metiendo en asuntos ajenos? ¿Cómo era dañina la curiosidad? Solo quería algo de materia prima para la novela que estaba escribiendo. Caray. Como no podía preguntarle a nadie, se lo preguntaré a ella. Ese día fui a ver a Metadía su casa grande como siempre. Aunque no escribía nada, cuando llegó ahí escuché gritos y chillidos desde el patio delantero. Vine a visitarte con buena intención. ¿Por qué tienes que buscar pelea? Esto es lo que llamas una buena visita, papá. ¿Alguna vez has estado satisfecho con lo que he hecho? Aunque sea una vez, estoy en esta condición. Y todavía no te importo ni un poco.